Assalamu alaikum, baadiŋ Gambiyanolu, ali niŋ ali baadiŋ maa la Honorable Umar Boni Dabo. Ali ye fanoo ɲiimaa ke kayiroo la, Ala maŋ tili ɲaŋ na kayira la, Ala maŋ sutura, Ala maŋ deema la, Ala maŋ na duwaalu jaabi la. Mansakundaa kuruŋo miŋ bi jee, tapalaa miŋ be bankoo kaŋ, Ala maŋ a daŋ na. Ala maŋ, Ala ye a masiiboo kupu i kuŋ kaŋ, miŋ mu Adama ti, aniŋ a la mansakundaa kuruŋo miŋ be siiriŋ. Ala maŋ, Ala ye bankoo diŋolu saawoo londi i la. Adama Barrow, ŋa miŋ tandi jaŋ, wo le mu Adama la laahidoolu i buka loo. A la laahidoolu ka boyi le, i buka loo. Because Adama la laahidoolu miŋ a ka i dii, a faŋo maŋ a loŋ a ka miŋ fo. Adama ka neeneeri kumoo dammaa le ka tara a bulu, komiŋ, m batu ŋa diyaamu banku diŋolu ye doroŋ, kuu la miŋ ye a loŋ ko wo le mu itolu la miiroo ti. Anduŋ i be suulariŋ wo le la m bulu. Bari n danko ŋa diyaamu i ye neŋo la doroŋ, ko m be a ke la le, ka i jikindi, bari n te a ke la. Adama la, wo le mu a la mankutoo ti. So Adama la kumakaŋolu buka loo, i buka sabati. Hani dindiŋo miŋ faŋo be duuma, wo le la kumakaŋ ka sabati Adama Barrow ti. Adama la kumakaŋolu ka boyi baake. Anduŋ Adama faŋo le ka a la kumakaŋolu boyindi, because Adama niŋ miiroo miŋ ka kumakaŋolu fo, wo miiroo le buka ke miira ti miŋ beteyaata. Adama Barrow be wo le ɲaama. All right. Niŋ wo bota jee, karte fayoo le ka naa, ŋa funti ŋa karte fayi. Ali la karte te suuɲaa la, m be ali la karte defend na le. Ŋa karte faasaa miŋ ke ali la, ali la karte fayoo, député karte fayoo. N lafita m be faasaaroo miŋ ke la ali la, aniŋ m be loodulaa niŋ sinfaa miŋ taa la. Aniŋ m be mitiŋolu ke kaŋ ka a je ko, ɲiŋ mitiŋo miŋ m be a ke kaŋ, ka a ke miŋ kamma, wo le mu ka a je ko bankoo diŋolu maŋ ɲaŋ na nakari la. Bankoo diŋolu la karte maŋ ɲaŋ na suuɲaa la. Bankoo diŋolu maŋ ɲaŋ na tapaleyaa la. Bankoo diŋolu la consent, i la miiroo niŋ i la ŋaniya kuwo miŋ ti, niŋ i ye wo landi, moo maŋ ɲaŋ na wo faliŋ na. Moo wo moo be wo faliŋ na, i be fitinoo dammaa le maa la. M be looriŋ ali ye wo le bundaa to, ali taa ali ye karte fayi. Ali taa ali ye karte fayi. Anduŋ UDP la moo te reject la jaŋ IEC. Because IEC te moo reject la noo. Ali taa ali ye taa karte fayi. Niŋ ali ye karte fayi, karte fayita a ɲaama, karte te suuɲaa la, a be konti la, m be na jubilationo ke la. Ŋa a loŋ ne ko, niŋ Ala sonta, m be Ala daani kaŋ miŋ na, bankoo be tiiɲaa kaŋ, Ala be tiiɲaarilaa duubeŋ kaŋ, a be tooɲaa londila faasaa kaŋ. Woto m be candidateoo miŋ win na ɲiŋ bankoo kaŋ, a be ke la taarikoo le ti ɲinaŋ fanaŋ. M be candidateoo miŋ win na ɲiŋ bankoo kaŋ, UDP, a be ke la taarikoo le ti. Niŋ Ala ye miŋ fo n ye ko, tooɲaa ate le taa mu wo ti, ate le ka a faasaa. Faniyaa Ibuliisa le taa mu, Ibuliisa be duubeŋ na le. Woto UDP be gaɲee miŋ ke la ɲiŋ bankoo kaŋ, a be daŋ na tambi la le ɲinaŋ. Anduŋ Yankuba Dabo, m bi taa a nominate la karoo tili 20. Karoo tili 20 m be a nominate la. Député banku wo banku, ŋa a fo ali ye, m be a senkaŋ na. Moto 100, moto 20. Moto 100, moto 20. Anduŋ a be nominate la, a nominationoo siifaa te soto la ɲiŋ bankoo kaŋ. Yankuba Dabo la nominationoo siifaa te soto la ɲiŋ bankoo kaŋ. Moo miŋ be funti la, a be daŋ na tambi la le. Moo miŋ be funti la, a be moolu daakaŋ na le faŋ. So m be paree wo fanaŋ na le. Yankuba Dabo fanaŋ na karte fayoo, suuɲaari te ke la, nakari te ke la, m be karte fayi la, a be win na, m be wuru la, m be taa area council bayindi la. Ɲiŋ ne mu n na laahidoo ti m be miŋ taa la banku diŋolu ye, m be miŋ taa la West Coast ye, surtout West Coast m be dameŋ. M be dameŋ, m be ɲiŋ ne taa la ali ye. West Coast bee. Nte le mu i la coordinator ti, n niŋ Lamin Sediba. We are the regional coordinator. West Coast bee ntolu le ka a bee coordinate. A bee. Wo le naa m buka sii. N ka lafi ka meeting wo meeting attend, council wo council la meeting m be a attend la, council wo council la meeting m be bo la jee m be a attend la. A kodi te m bulu, a fankoo te m bulu, a feeree te n na, a sembe te n na, bari Ala ka m maakoyi le, ŋa council jamaa le taa attend saayiŋ. Ka paasoo joo ka taa jee. Ŋa taa ŋa diyaamu i la platformoo to. Ŋa taa ŋa diyaamu i la platformoo to. N ɲanta miŋ fo la ŋa a fo i ye politikoo kono. Niŋ n taata daa wo daa, wo doolu fanaŋ kaŋ ko le Honorable Muntuma le bi naa. N lafita i la kumakaŋo la, moolu be suulariŋ i la jaŋ ne. Niŋ i ye n kumandi, ɲiŋ be wuli la, moolu ka wuuru le. Because muŋ ne mu, i buka wuuru nte ye. I buka nte kuma cika. Kumakaŋo miŋ ka a fo, wo le ka important, i ka lafi ka miŋ moyi n ka wo le fo i ye. Wo kumakaŋo le important o, moolu ka i lamoyi wo le la, wo le ka diyaa moolu ye, anduŋ tooɲaa le mu, Ala be tooɲaa faasaa kaŋ, wo le Ala ye n na kuwo diyandi moolu ye. Niŋ n ka faniyaa fo teŋ nuŋ moolu ye n koŋ. Adama be palaasoo miŋ to nte te jee. Siri Njaay be palaasoo miŋ to nte te jee. Duu Saanoo be palaasoo miŋ to nte te jee. Ok? Ibrahima Silla be palaasoo miŋ to nte te jee, minister. Minnu ye moolu jutundi ɲinnu la. Minnu ye moolu fandi i la. Because i ka kumoo le fo miŋ maŋ ke tooɲaa ti. I ka kumoo le fo moolu faata miŋ na. I ka kumoo le fo miŋ te bankudiŋolu nafaa la. I ka kumoo le fo miŋ ka bankudiŋolu masalaŋ. I ka kumoo le fo miŋ ka bankoo tiɲaa. Aniŋ i be looriŋ bankoo tiɲaa le kaŋ. Wo le naa ɲinnu, nte le, niŋ i ye a jiibee bii m be temboo miŋ to, moolu ye laa miŋ ke nte la nte ye. Moolu ye lannoo miŋ soto nte la. I ye lannoo miŋ soto Ousainou Darboe la. I ye lannoo miŋ soto n na ɲiŋ moo doolu la. Moolu maŋ wo lannoo soto Adama Barrow la. Saayiŋ ŋa Ousainou bondi jee faŋ. Ousainou wo maŋ ke a la classe ti faŋ. Ousainou wo, wo be santo le, ate be bankoo duuma, wo ka loo a kaŋ. Saayiŋ ŋa niŋ nte miŋ mu moo fuuriŋo ti. Ala niŋ nte laabaŋ. Moolu ye laa miŋ ke nte la bii m be temboo miŋ to, i maŋ wo ke Adama Barrow la. Moolu ye laa miŋ ke nte la bii, Wallahi, i maŋ a ke Adama Barrow la. Bii niŋ i ye nte niŋ Adama Barrow londi bii, bii suuɲaari te jee, tapaleyaa te jee, feŋ te jee, i ko i ye ŋa karte fayi i teema. Billahi wallahi tallahi, m be Adama Barrow buutee la miŋ na a be daŋ na tambi la le. Bii, feŋ te fo n na kuma, kumoo miŋ ka a fo a ka tooɲaayaa, kumoo miŋ ka a fo a ka sabati, kumoo miŋ ka a fo banku dadaa, bankoo la ɲaatotaa, bankoo la tankoo niŋ a la suturoo. M be looriŋ wo kaŋ suutoo tili, ka a je ko m be jihaadoo ke la, ka a je ko ɲiŋ bankoo ye bondi. Adama be looriŋ banku tiɲaa kaŋ, bankoo diŋolu ŋariboo niŋ jaraboo, a be looriŋ wo le kaŋ. Bii niŋ i ye nte niŋ ate londi, Ousainou Darboe moo faŋo fo de. M be Adama buutee la karte la, suuɲaari te jee, ko m bee ŋa taraŋ faŋo bo ŋa karte fayi. Billahi wallahi m be Adama buutee la ɲaama sabo wara baake le. Feŋ te fo lannabaliyaa niŋ kuma kaŋo miŋ ŋa ka a fo, wo ye moolu fandaa le, ye juutindaa le. Woto ɲiŋ ne mu n na yaamaroo ti bii. Assalamu alaikum, n ali baadimaalu Honorable Umar Boni Dabo. Ala man sutura la, Ala man deema la, Ala man duwaalu jaabi la, Ala man natolu bee timma la. Assalamu alaikum. Karte fayoo miŋ ka naa, ɲiŋ karte fayoo miŋ ka naa, a be ke la sibitoo le saayiŋ, sibitoo miŋ ka naa, ŋa a miira. Ali si funti ali ye taa karte fayi, moo kana sii suwo kono. Ɲiŋ karte fayoo le ɲanta ke la exemple ti. A ɲanta ke la exemple ti, exemple miŋ ye a loŋ ko, ka a tandi Adama la ko, i ye n neenee le 2021 président karte fayoo. I ko Ousainou Darboe ka sii fataŋ fansoo le kaŋ aniŋ UDP nkoolu. I ko niŋ UDP nkoolu winta i be siyolu le bayi la jaŋ. I ko niŋ UDP nkoolu winta i be siyolu le bondi la jaŋ, i manjakoolu bayi jee, fuloolu bayi jaŋ, i la koridaalu te i bulu, i la kenoolu te i bulu. Adama Barrow niŋ NPP nkoolu la a fo banku diŋolu ye. Bari bii jamaa le ka moolu bayi jaŋ? Adama Barrow niŋ a la mansakundaa le be luntaŋolu bayi kaŋ jaŋ. Biriŋ Adama Barrow ye ɲiŋ bee ke fo a pareeta, a naata miŋ ne ke luntaŋolu la, biriŋ i ye ɲiŋ faniyaa bee fo luntaŋolu ye. I seeta ɲiŋ faniyaa bee fo moolu ye niŋ minnu be siiriŋ bankoo kaŋ. I niŋ manjakoolu be jaŋ sanji 1000. I niŋ i be kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ ne. I niŋ joolaalu be jaŋ sanji 1000. I niŋ i be kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ ne. I niŋ fuloolu be jaŋ sanji 1000. I niŋ i be kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Bari sii wo sii fanaŋ be jaŋ, a bee ye luntaŋo fanaŋ soto jaŋ ne. Mandinkoolu be jaŋ, luntaŋolu be jaŋ ne. Mandinka luntaŋolu, fula luntaŋolu be jaŋ, manjaki luntaŋolu be jaŋ, joolaa luntaŋolu be jaŋ, suruwaa luntaŋolu be jaŋ. Sii wo sii be jaŋ, a bee ye luntaŋo soto jaŋ ne. Bari sii wo sii fanaŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ, a bee mu banku diŋo le fanaŋ ti pire. Bari i ye luntaŋo fanaŋ soto le. Je, anduŋ bee baadiŋ kiliŋ, bee wuluuta le. I ye politikoo ke wo dammaa la jaŋ. Bari bii, a koyita ko, Adama Barrow le be luntaŋolu neenee kaŋ, Adama le maŋ lafi luntaŋolu la. Biriŋ Adama Barrow tambita 2021, a ye jamaa le foloo ŋayibe? Adama Barrow ye masiiboo laa jamaa le foloo kaŋ, wo le mu luntaŋolu ti. Sako fuloolu. A ye fuloolu toora baake. Adama Barrow ye masiiboo laa minnu kaŋ, wolu le mu luntaŋolu ti, fuloolu naata, a naata wo tomboŋ wolu kono, fuloolu tomboŋ wo luntaŋolu kono, ka masiiboo laa fuloolu kaŋ. Ko fuloolu maŋ ke moo ti faŋ, Adama miŋ ko ate mu fuloo le ti, a ko a la musoo mu fuloo le ti. All right, niŋ i ye a jiibee, Guinée Conakry, mandinkoolu bi jee, fuloolu bi jee. Bari ntolu la bankoo kaŋ, ntolu ka a je le ko Gambia jaŋ, fuloo miŋ bota Guinée Conakry, wo le siyaata fuloo miŋ bota Sénégal niŋ Guinée Bissau. Niŋ i ye i je koyiriŋ i ka a fo le i mu Guinée Conakry nkoo le ti, i mu fuloo le ti. A tara fuloo le be faariŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Banku diŋolu bi jaŋ fuloolu minnu ye bankoo seeloo teyi. Minnu niŋ Jawara ye ɲiŋ bankoo seeloo teyi. Fuloolu niŋ suruwaalu niŋ mandinkoolu niŋ akuwolu niŋ joolaalu niŋ sarakuloolu, bee le bi jee ŋa ɲiŋ bankoo seeloo teyi. Bari, niŋ i ye i je koyiriŋ i ko i mu fuloo le ti, ko i ye i la alliance le. Diyaa ko i ye i la alliance joo. Doolu faŋolu niŋ i ka paree fitinoolu faŋolu be ko soro ka kamfaa le ka a je ko, nte Gambia dintoo ɲiŋ moolu fele i be m batandi kaŋ. Yoo, Adama Barrow naata muŋ ne ke? Biriŋ a winta 2021 i ye a tambindi, a ye alliance, a ye fuloolu le foloo jiibee, Adama Barrow ye fuloolu le foloo jiibee, fuloolu. A ye alliance taa, a ye a laa fuloolu kaŋ. A ye a laa fuloolu kaŋ. Alliance be 1500, ŋa a miira a be wo le to, 1500, fo 1750 le mu baŋ. Adama Barrow niŋ mansakundaa naata a lafaa 3750, 3750. Adama Barrow faŋo le ye a tandi Gambiyanolu la ko, fuloolu bota Guinée Conakry le. A maŋ ke n na miiroo ti de. Ali lamoyi n na kende ke de. Adama le ye a tandi ntolu la ko, fuloolu bota Guinée Conakry le. Sarakuloolu bota Guinée Bissau le. Suruwaalu bota Sénégal le. Adama faŋo le ye ɲiŋ fo a neŋo la, ate le ye ɲiŋ fo banku diŋolu ye. Kaatu muŋ ne mu, a ko, biriŋ a be luntaŋolu neenee kaŋ, a be semboo dii ka i la pour ka i neenee karte fayi ate ye. A ko luntaŋ maŋ soto ɲiŋ bankoo kaŋ. A ko baŋ moo bee mu banku diŋo le ti. A ko bari niŋ i ye suruwaa kaŋo fo i ko i bota Sénégal le. Wo le mu a ka miŋ tandi, wo le mu suruwaa le bota Sénégal le. A ko niŋ i ye sarakule kaŋo fo, i ko i bota Guinée Conakry, Guinée Bissau le. Wo le mu ka a tandi ko sarakule le bota Guinée Bissau le. A ko niŋ i ye fula kaŋo fo, i ko i bota Guinée Conakry le. Bari niŋ i ye mandinka kaŋo fo, i ko i be Gambia le to. Wo le mu fuloolu, Adama ye a muta ko fuloolu bee ka bo Guinée Conakry le. So wo le a ko niŋ i ye fula kaŋo fo, i ko i bota Guinée Conakry le. Niŋ i ye mandinka kaŋo fo, i ko i bota Gambia le. Adama ye ɲiŋ talaa teŋ ne. So ka a tandi ko fuloolu bota Guinée Conakry le, Adama le ye wo fo n ye. A naata Guinée Conakry fuloolu taa, A ye alliance-o le kaŋ 3755, 3750. Ali n na kumoo lamoyi hakkiloo la kendeke. Ali si n na kumoo lamoyi kendeke niŋ hakkiloo la. 3750. A ye wo le le kaŋ. Senegal miŋ be m bala jaŋ, a ko niŋ i ko i ye suruwaa kaŋo fo, i ko i bota Senegal le. Adama Barrow niŋ Mansakunda, niŋ m maŋ ɲina, 750, niŋ m maŋ ɲina. Guinée Conakry la alliance-o le daa seerita Guinée, Senegal ti. Saayiŋ niŋ Adama ko a mu Fuloolu ti, a ka be fula faasali la. A kuwo jaakaloo warata baake. Kaatu ate faŋo le ye ɲiŋ fo ko Fuloolu le bota Guinée Conakry. I ye a loŋ, nte maŋ ɲiŋ laa a kaŋ. A ko Sarakuloolu le bota Guinée Bissau. A ye wo le fo. So Adama, a ye bankoo neenee teŋ ne, a ye luntaŋolu neenee teŋ ne. Ɲiŋ luntaŋolu, a naata alliance-o lafi i kaŋ, fula jamaa le be seyi kaŋ. A naata muruŋ koteke, a ko niŋ i be duŋ na n na bankoo kaŋ 7000. Niŋ i mu ECOWAS diŋo ti, i lafita ECOWAS, you know, ID card la, 15,000. Niŋ i maŋ ke ECOWAS diŋo ti, i be siiriŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, wuli 75,000. Adama Barrow ye a talaa teŋ ne, a niŋ a la mansakundaa. Saayiŋ, Adama ko luntaŋo maŋ soto. Bankoo diŋo, moo miŋ bee bi jee, a bee mu banku diŋo le ti. Bari Adama naata kayitoo bondi, walla a ye taarifoo bondi, miŋ ye a loŋ ko a ye a laa luntaŋolu le kaŋ. I ye a loŋ, ɲiŋ faŋo maŋ ke tooɲaa, n lafita ali ye dulaa le jiibee jaŋ doroŋ, ka a tara ko tooɲaa te ɲiŋ kuwo kono. Adama loota jee a ko luntaŋ maŋ soto, moo bee mu banku diŋo le ti. Wo le mu Mandinkoolu ye i faŋo muta muŋ ne ti, niŋ i ye suruwaa kaŋo fo i ko i bota Senegal le, niŋ i ye fula kaŋo fo i ko i bota Guinée Conakry le, niŋ i ye Sarakula kaŋo fo i ko i bota Guinée Bissau le. Bari wo koolaa koteŋ Adama naata sii a niŋ a la mansakundaa, i ye jiibeeri ke, naata koleyaa laa luntaŋo le kaŋ, miŋ ko luntaŋo maŋ soto, m bee mu banku diŋo le ti. A naata koleyaa laa luntaŋo le kaŋ ko, niŋ luntaŋo be duŋ na n na bankoo kaŋ 7,000, 7000. Niŋ luntaŋo be na alliance kayitoo kuntu la, 3750. Niŋ i bota Guinée Bissau. Sorry, niŋ i bota Guinée Conakry. Niŋ i bota Guinée Conakry, 3750. Niŋ i bota Senegal, fo 750 loŋ, m maŋ a loŋ. A naata a fo koteke ko, luntaŋolu minnu fanaŋ be n na bankoo kaŋ, i lafita alliance, ECOWAS card la, ECOWAS identity card la. Niŋ i mu ECOWAS diŋo ti, 15,000, 15,000. A ko niŋ i maŋ ke ECOWAS diŋo ti, 75,000, 75,000. Anduŋ ate le ko luntaŋo maŋ soto, bari ate le ye ɲiŋ laa luntaŋo le kaŋ. Saayiŋ ali ɲiŋ dulaa jooji baŋ, atolu luntaŋo le. Jamaa le maŋ lafi ali la, jamaa le be ali bayi kaŋ Gambia bankoo kaŋ. UDP le mu fo Ousainou Darboe le mu, walla fo mansakundaa le mu fo Adama Barrow le mu? Saayiŋ ŋa ɲiŋ jiibee n faŋo fee, ɲiŋ ne mu correction ti m be ali ɲininkaa la. N lafita moolu ye ɲiŋ jaabi bii. Bii n lafita jaabiroo ye ke ɲiŋ na. Jamaa le lafita luntaŋolu la jaŋ, aniŋ jamaa le maŋ lafi luntaŋolu la jaŋ? Jamaa le be luntaŋolu bayi kaŋ, aniŋ jamaa le maŋ tara kaŋ luntaŋolu bayi? Ousainou Darboe niŋ UDP le baŋ, fo Adama Barrow niŋ mansakundaa le mu? Ɲiŋ ne mu n na ɲininkaaroo ti, n lafita ali ye jaabiroo ke. Ali a jiibee ɲiŋ mansakundaa karte fawo miŋ kana, ɲiŋ mansakundaa local government. Ali a jiibee Adama Barrow be kodi bondoo miŋ na. Ali a jiibee Adama Barrow be maanoo miŋ a ye a maabo puru niŋ karte fawo siita a be miŋ dii la moolu la. Ali a jiibee Adama be fati fatoo miŋ na. Ali ministasoolu jiibee be kuntuŋ kuntuŋo miŋ na bankoo kaŋ. Fo i nene ka ɲiŋ ke le nuŋ baŋ biriŋ Adama Barrow siita? Hani, i maŋ a ke. Miŋ na bii i be a ke kaŋ. Ŋa ɲoo neenee bulaŋ nuŋ. Adama ka n na naafuloo taa a ye a maabo, a ka naa n jarabi n na naafuloo la. Adama ye fuwaariyaa ɲori n kaŋ, a ye konkoo ɲori n kaŋ, a ye mindoo ɲori n kaŋ. Niŋ palaasi ɲinoo siita, Adama ka moolu londi, a ka a fo n ye ali karte faa a ye, n be jiyo dii la ali la le, n be kuraŋo dii la ali la le, n be siloo dii la ali la le, bari maanindiŋ wo fele. N ɲanta a loŋ na jaŋ ko tooɲaa te jee. Janniŋ a be maanoo dii la n na, a ye loo a ye maanoo daa talaa bankoo bee kaŋ. Ŋa a loŋ ko Adama pareeta ka banku diŋolu maakoyi. Bari Adama buka feŋ talaa, a ka a lafaa le. A fele a ye jiyo lafaa, a ye kuraŋo lafaa. Minnu maŋ jiyo niŋ kuraŋo soto, i ye wolu silandi, wolu ka puru i ye duŋ jee a be koleyaa la le. Minnu dunta jee, wolu teerita. Kuraŋo faŋo te soto la, jiyo te soto la. I ye a muta koteke, i ye a lafaa. Adama maŋ naa maakoyi, a naata tiiɲaaroo la. A naata tiiɲaaroo la. Saayiŋ, baluwo miŋ fanaŋ be koleyaariŋ kaŋ, i ye baluwo fanaŋ be lafaa la, luŋ wo luŋ a be lafaa la. I maŋ a talaa fo, i ye n sadaa miŋ na, Chinese-olu ye n so miŋ na, i ye wo le maabo, domandiŋ maabo. I ka wo dii n na aniŋ sukuroo, i ka a fo n ye ko, haa, ali lafita ali ye n maakoyi, ŋa moolu le londi, puru ali si karte faa a ye. Banku diŋolu, m bee la ɲiŋ je ɲoo la le. Ministasoolu fele, i maŋ sii noo, i be boroŋ boroŋ na. I be faniyaa saata la doroŋ. N ɲanta n hakkiloo tu la Adama Barrow la maraloo to le. Adama Barrow, ŋa a fo ali ye jaŋ, n ko ali ye ko, ali te alikaali niŋ seefu niŋ commissioner je la siiriŋ ka moolu kumandi bankoo la koleyaa la. Ka taa Adama Barrow yaa ka a fo a ye ko, banku diŋolu lanki. I ko bankoo be koleyaariŋ, i ye feeree bee ke i ye i la bankoo bondi koleyaa la, i ye dookuu ke bankoo kaŋ, i ye bankoo bondi konkoo niŋ mindoo kono. Niŋ i ye a ke luŋ wo luŋ, wo soomoo le i be i bee bayi la. Wo to ɲiŋ bankoo maŋ lafi tooɲaa la puru tooɲaa ye sabati. Aduŋ ali ka ali niŋ seefuti de miŋ maŋ a loŋ ko koleyaa le be i la tundoo to. N ko niŋ itolu le be ɲoo kaŋ. Bari niŋ i ye a kele wolu be bayi la. Saayiŋ miŋ na itolu bi naa la ntolu ke ka a fo ko Adama Barrow ko ŋa ɲiŋ dii ali la, ali le karte faa ye. Fo n ɲanta soŋ na wo la le ntolu? Ntolu maŋ ɲaŋ na soŋ na wo la de. Wo to n be miŋ fo la ali tolu karte fayilaalu ye, wo le mu ɲiŋ ti ko ŋa hakiloo tundi baake. Ŋa faa Adama niŋ a la feŋo la, walla ŋa a muta ŋa a domo, ŋa Adama bali karte la. N be loo la wo loo bundaa to. Niŋ n maŋ loo wo to, n be n faŋo la ŋayi bee la sooma. Ok. Ali be jarabiriŋ, tooɲaa te sabati la, faniyaa be fo la doroŋ, tooɲaa te fo la. Faniyaa be fo la doroŋ. Faniyaa be, ɲiŋ bankoo, n ka ɲiŋ bankoo maralaalu le je. Mansakundaa, n be wolu le la de. Gambia government, n be wolu le la de. I la maralaalu be looriŋ tappaleyaa niŋ faniyaa fo dammaa le kaŋ. Gambia bankoo. I ye a miira wo bi taa la noo le. Miŋ be maraliŋ bankoo la. Bankoo diŋolu minnu be balandiŋ ka loo tooɲaa kaŋ, ka tooɲaa faasaa, wo le siyaata minnu be balandiŋ ka faniyaa faasaa. Bari minnu be balandiŋ ka faniyaa faasaa, wolu le be maraloo la, wolu le be semboo to. Wo le na i ka itolu semboo je. I ka itolu semboo je, i be a taamandi kaŋ bankoo diŋolu kaŋ, forcé kaŋ. Bari balaŋo la karoo la bankoo diŋolu le siyaata, minnu be balandiŋ, wolu le siyaata. Bari ka faniyaa faasaa niŋ semboo la, wo be mansakundaa la karoo la. Bari moolu minnu be balandiŋ tooɲaa kaŋ, wolu le semboo, wolu le siyaata. Wo bankoo te mara la noo, i te a samba la noo. Ali te a samba la noo. I buka a je, bankoo diŋolu be jee kaŋ. I ye a je ko, tooɲaa, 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 ɲiŋ maraloo maŋ naa niŋ siikuwo la. Maraloo maŋ naa sarakuleyaa la, a maŋ naa mandinkayaa la, a maŋ naa fulayaa la, a maŋ naa joolaayaa la, a maŋ naa suruwaayaa la. Maraloo naata miŋ na, wo le mu miŋ si a ke noo ka bankoo diŋolu la haajoolu topatoo, ka a jaara, ka bankoo dookuu a ye beteyaa. I buka a je, moo bee be a je kaŋ. Moolu bee ye a je ɲoo la. Sarakuloolu ye a loŋ ko mandinka kele te bankoo kaŋ, sarakule kele te jaŋ. Mandinkoolu ye a loŋ ko suruwaa kele te jaŋ, joolaa kele te jaŋ, fula kele te jaŋ. Moolu, banku diŋolu miŋ ye a loŋ bankoo ye dookuu, Adama be neenee kaŋ ate la interestoo kaŋ. Adama fele be bankoo tiɲaa la. Bankoo miŋ ka tiɲaa, UDP buka tiɲaa de. Banku diŋolu le la bankoo be tiɲaa kaŋ, aduŋ a ka banku diŋolu le tiɲaa. Ɲiŋ tiɲaaroo miŋ be keriŋ bankoo kaŋ, Jimara constituency, Adama Barrow bota jameŋ, jee fanaŋ be tiɲaariŋ wo le ɲaama. A maŋ ke ko niŋ a ye bankoo tiɲaa ka Jimara bankoo ɲiŋ, a ka jee dookuu le. Hani de. Hani. Konkoo niŋ mindoo miŋ be moolu la, wo konkoo niŋ mindoo kiliŋo le be Adama Barrow bota dameŋ. A maŋ ke ko Adama Barrow, Barrow kundaa, wolu dahata le Adama Barrow ye bankoo diŋolu le ŋayibe. Hani de. Adama kuŋo niŋ a baa, aniŋ a la musoo miŋ be State House, Adama ɲaa tilinta wolu dammaa la, a be suulariŋ wolu dammaa la. Bari Barrow kundaa kaabiiloo miŋ Adama Barrow bota jee, a maŋ wolu faŋo maakoyi. So bankoo la bataa be ntolu bee le be a kono. Moolu ye a loŋ ne silaŋ ko UDP kele nte ɲiŋ ti, ɲiŋ mu banku keloo le ti. Woto m be muŋ ne ke la ŋa Adama Barrow bondi semboo to, ŋa naa n na bankoo dee, ŋa naa a ye dookuu, ŋa nafaa soto n na bankoo kaŋ. Moolu ye wo le je saayiŋ. Moo jamaa le je saayiŋ de. Moo jamaa le je de. A ye sarakuloolu neenee, a ye fuloolu neenee, a ye mandinkoolu neenee, a ye suruwaalu neenee. Wolu maŋ a je nuŋ, wolu be ɲoo neŋ na, i be ɲoo kadafi la. Wolu ye a je ko sarakuloolu ye, a faŋ ke ko a mu sarakuloolu ti, wolu ye a je ko itelu le taa mu Adama Barrow ti. A faŋ ke ko a mu fuloolu ti, fuloolu ye a je ko itelu le taa mu Adama Barrow ti. Aniŋ fuloolu niŋ sarakuloolu maŋ beŋ. Mandinkoolu niŋ fuloolu maŋ beŋ. I niŋ sarakuloolu maŋ beŋ. Adama Barrow la political party kono. Adama Barrow la mansakundaa kono. Mandinkoolu niŋ fuloolu maŋ beŋ a la mansakundaa kono, a la political party kono. Fuloolu niŋ sarakuloolu niŋ mandinkoolu maŋ beŋ a la political party kono, a la mansakundaa kono. Joolaalu niŋ mandinkoolu niŋ fuloolu niŋ sarakuloolu maŋ beŋ a la political party kono, a la mansakundaa kono. Adama Barrow. Because ate le ɲiŋ jeemoo bee play, a faŋ ke ɲiŋ siyo bee ti. A ye naafikiyaa baa taa a dundi kaŋ, a sabata, a siita, hani feŋ a buka a fo. Ali si ɲoo neŋ, ali ye ɲoo ŋayibe, a ŋayiboo saata, ali ye ɲoo kajafi, a be deeriŋ tek a te feŋ fo la ali ye. Adama ka i lamoyi moo kiliŋ dammaa la. Miŋ bi taa a be a fo la a ye Ousainou Darboe hayina, a takita le, a boyita, a siŋo katita. Miŋ bi taa a be a fo la a ye Ousainou Darboe konoo lakali a dimi. Miŋ bi taa a be a fo la a ye Ousainou kaniŋ kundi moo la, i si a je ko ɲoo Adama ye i faa. Adama ka i lamoyi wo dammaa la. Because Adama ye ɲiŋ mansayaa muta le ko, komi a faa le taa mu, a seyita a faa le noo to jee. No, Adama Barrow faa nte mansayaa ti de. A maŋ seyi a faa noo to de. A maŋ ɲiŋ ke a taa de. Ɲiŋ nte Barrow kundaa taa ti de. Ɲiŋ mu banku diŋolu le taa ti, Gambia le taa mu. Moo wo moo si sii noo jee le. Barrow kundaa koo si sii noo jee, Jallow si sii noo jee, Bah si sii noo jee, Sowe si sii noo jee, Darboe si sii noo jee, Jammeh si sii noo jee, Ceesay si sii noo jee, Njie si sii noo jee, Camu si sii noo jee, Ngom si, siyo bee, kontoŋo bee, moo wo moo si sii noo jee le. Woto Barrow kundaa taa nte. Woto Adama maŋ a ke a taa faa bulu, banku diŋolu le taa mu. Niŋ wolu taa mu miŋ ti, niŋ ite wo kara fee, ite dookuwo la. I ka ite bo la jee, ite le be bataa la de. Ite Adama Barrow le be bataa la, ite le be nendiroo taa la, ite le be kajafiroo taa la. Sooma niŋ falindiroo keta, ite le be duŋ na ŋayiboo niŋ jaraboo niŋ sorondiroo kono, aniŋ i be fuwaariyaa la, bari bankoo diŋolu wo nte de. Because wolu le taa mu palaasoo ti. I ka ɲiŋ ne jiibee jee, i ye a Jammeh le, a taata le. Jawara le, a taata le. Biriŋ Jawara bota jee, Jawara kundankoo le siita jee. Jawara kundankoo maŋ sii jee de. Woto a ye a Jawara, a maŋ bankoo taa faa a bulu, a faata nte. Anduŋ a maŋ ke Jawara kundaa palaasoo ti, bankoo la palaasoo le mu. I ye keloo ke ka bankoo diŋolu ye i la ɲantoolu soto, ka n faŋo bondi mara doo kono, ka n faŋo mara, puru bankoo ɲiŋ ye, bankoo diŋolu ye tara bankoo diŋolu bulu. Jawara wo le ye ɲiŋ ne kele. Bari a maŋ taa faa a bulu de. Ok. Yaya Jammeh le naata jee. Yaya Jammeh maŋ ɲiŋ taa Junkung Jammeh bulu de. A maŋ a taa faa a bulu de, a maŋ a taa Jammeh kundankoolu bulu. Jawara le bota jee, Jawara kontoŋ, Jammeh kundankoo naata jee. Woto Yaya Jammeh, biriŋ a bota jee, Barrow kundankoo le naata jee. Yaya Jammeh faata nte ɲaameŋ, Jammeh kundankoolu taata nte ɲaameŋ. Joolaalu taata nte ɲaameŋ, Mandinkoolu taata nte ɲaameŋ. Fuloolu taata nte wo le ɲaama. Ite Adama Barrow fanaŋ taata nte wo le ɲaama. Banku diŋolu le taa mu palaasoo ɲiŋ ti, banku diŋolu le ka a jiibee ko, n lafita kaari la ŋa a ke jee. Bari i ye palaasoo taa, i ye palaasoo niŋ naafikiyaa niŋ ka siyolu fayi ɲoo kaŋ, puru ite la siyoo be bambaŋ na ɲaameŋ, puru ite be siikuu la noo ɲaameŋ. I ye feŋ ka a fo moolu ye ko, n maŋ lafi ŋa moo taa miŋ be tara la n na presidentyaa noo kaŋ, miŋ be bula la n na presidentyaa noo kaŋ ka a yoofii, miŋ be a ɲaa tiliŋ na n na siiraŋo la. De Adama Barrow, ite seeta moolu le noo to. Niŋ wolu ye wo ke, ite be sii la jee le, ite te sii la jee. Niŋ wolu ke i la siiraŋo, moo te sii la jee. N be ɲoo le faa la bari woto moo te sii la jee de. Adama, ite nte palaasi miŋ ti, ite nte siiraŋ miŋ ti. Karafaroo la a siita i la. Ite ke ka a fo le ko n maŋ lafi ŋa moo ke vice president ti, miŋ be wo siiraŋo yoofii la. Adama Barrow. Ɲiŋ wo jaakaroo warata le ko. So a be teŋ ne, bankoo la ŋayiboo niŋ bankoo la jaraboo, moo bee le be a kono, woto ŋa Adama bondiŋ nuŋ. Ibrahima Silla, niŋ a taata minister miŋ marata dookuwo keeɲaa la, bankoo la dookuwo, development of infrastructural development, ate le marata a la, niŋ capital project. Ok, niŋ Ibrahima Silla, ŋa a je janniŋ a be information minister waatoo miŋ na, a be ke campaign le ti. Saayiŋ kotenke a be campaign le, ate le niŋ convoy ka bula i la candidate noo ko Ibrahima Silla, aniŋ Sidi Ceesay. Aba Sanyang wolu, Demba Sabally wolu, itelu niŋ Sidi Ceesay ka taa ke ka a waafu le. Wo Ibrahima Silla le taata television to kunuŋ, ŋa a miira television le mu. I be a ɲininkaa ka a ko i kana siloolu le dookuu. Bari Ibrahima Silla, OIC siloo miŋ be dookuu kaŋ, miŋ ye a loŋ ko Sako Senegambia siloo, wo be ɲaadii le? Janniŋ i be a fo la n ye ko n kana sila dookuwo la, janniŋ i be a fo la n ye ko n be sila niŋ sila kaari le dookuu la, wo siloo ye labaŋ baŋ, Ibrahima Silla? Wo siloo maŋ labaŋ. Wo siloo be tiɲaariŋ ne. Ɲiŋ samaa miŋ ka naa, niŋ a ye wo siloo tara jee, wo siloo te dookuu la koteke. Because wo siloo be ɲaameŋ, niŋ samaa jiyo ye wo maa, a be tiɲaa siifaa miŋ ke la, a be dana tambi la le. Moolu minnu na koridaa be wo siloo dendeŋo la, n balafaata wolu le ye. Aduŋ ɲiŋ siloo miŋ be dookuu kaŋ, ŋa a fo ali ye, 200 million i ye wo le bondi, 200 million Gambian dalasi i ye wo le bondi, puru ka compensation ke moolu minnu na koridaa niŋ i la fensoolu boyi aniŋ i la bitikoolu. Wo moolu hani bii maŋ dalasoo soto mansakundaa bulu, i ye moolu la dulaa le boyi. Siloo faŋ feŋ maŋ futa wolu to silaŋ. Adama Barrow ye daamennu boyi puru ke kana siloolu dookuu, siloo be futa la wo to. Saayiŋ siloo faŋo maŋ futa wolu to. I ye moolu la dulaa le boyi, siloo maŋ futa jee. Ibrahima Silla, janniŋ i be a fo la n ye ko ntolu kana sila kotoo le dookuu Brikama walla West Coast, puru Sidi Ceesay be a waafu kaŋ a be win na ɲaadii le? Baawo faniyaa fo, ali dalita wo la le. Ali dalita laahidoo la le, miŋ ye a loŋ ko laahidoo miŋ ite faŋo miŋ be a fo kaŋ, i ye a loŋ ko nte miŋ be diyaamu kaŋ banku diŋolu ye, n be faniyaa le fo kaŋ. N buka tooɲaa fo i ye, bari n lafita i ye neenee la le, puru ŋa moo miŋ londi wo se win. I se a je n se tiɲaarilaa doo soto, miŋ be mansakundaa la naafuloo tiɲaa la, niŋ Adama Barrow ye dete, ka bankoo diŋolu jarabi ka i dundi problemoo kono. Saayiŋ ŋa wo moo siifaa soto koteke. Woto wo moo janniŋ n be wo soto la, n be faniyaa le fo la, ali ka bataa. Ali ka bataa campaign kono. Opposition le ka firiyo miŋ ke campaign kono, opposition le ka kumoo miŋ fo moolu ye campaign kono, kuma kendoo niŋ tooɲaa ka loo a kaŋ. Mansakundaa la moolu miŋ ye i londi, mansakundankoolu miŋ ye a loŋ ko itolu le marata bankoo la, itolu buka comfortable noo campaign kono. I buka tooɲaa fo noo, i ka faniyaa fo, i be bataariŋ, i be boriŋ-boriŋ na, i maŋ sii noo, a minister nte, a president nte, a député nte. Ali maŋ sii noo, ali be boriŋ-boriŋ na doroŋ. N ka ɲiŋ miŋ fo, Gambia diŋolu ye a loŋ ko n ka tooɲaa dammaa le fo. Minister miŋ ye a taa dookuwo la, a maŋ tara jee politique palaasoo la, bari minister be politikoo la, a boriŋ-boriŋ na doroŋ. A ka miŋ ne boriŋ-boriŋ, wo le mu niŋ Adama la mansakundaa falinta, ntolu ŋa kodoo miŋ bee suuɲaa, i be a bee buusii la le, ŋa fuwaariyaa. Woto niŋ n ko ŋa kodoo le suuɲaa, ŋa tapaleyaa ke, ŋa kodoo maabo puru n mamuruŋolu ye a domo. Saayiŋ n be wuli la le ŋa keloo ke, ŋa faniyaa fo banku diŋolu ye, puru ntolu la maraloo ye tu jee. I ka a ke ɲiŋ dammaa le kamma. Ali be bataariŋ, ali be faniyaa fo la doroŋ. Ibrahima Silla, ali taa wo siloo labaŋ. Siloo miŋ be dookuu kaŋ OIC, wo le labaŋ foloo. Janniŋ i be a fo la n ye n kana, n be naa siloolu dookuu la West Coast. I ka naa West Coast sila jamaa le dookuu? OIC siloo bi jee a maŋ ɲaka. So niŋ ite taata looriŋ station, ite te kumoo fo ntolu ye. Ite be information minister le. Ite ye faniyaa miŋ bee fo banku diŋolu ye, wo te baŋ na. Niŋ i naata muru, i ka taa sii moolu ye koteke. I be faniyaa fo la, jamaa le be laa la wo la. Kiyeŋ siloo miŋ ali ye a maa, ali te a la baŋ? Kiyeŋ na siloo miŋ ali ye a maa, saayiŋ faŋo dookuu ti jee. Ali te ali ye a la baŋ? Bari kiyeŋ siloo dammaŋ nte. Ali ye sila jamaa le maa miŋ maŋ labaŋ, bari jamaa le laata. Adama Barrow ko a be biriijoo le ke la Banjul niŋ Barra. Ibrahima Silla, taa Adama Barrow ɲininkaa fo a ye biriijoo miŋ ke baake Banjul niŋ Barra, biriijoo le. A ko a faŋ ye a ke jee. A ko a be port loo la Banjul ne, port le a ye miŋ loo Banjul. Instead of a ye port loo Banjul, saayiŋ Banjul port bee tiɲaa le. Naafuloo be suuɲaa la, a be kasaara la, a be fili la. Biriijoo miŋ a ko a be a loo la Banjul niŋ Barra, instead of a ye biriijoo loo, ferryoo ɲiŋ faŋo le be ka maintenance, wo le tiɲaata, moolu be tu la baa kono waati wo waati. Saayiŋ instead a ye dadaa, saayiŋ a be tiɲaa kaŋ ne. Wo le naŋ ka a le Adama be ka n dadaa ka n tiɲaa le. Ali a jiibee doroŋ. Ibrahima Silla, i keta ka taa radio le to, ka diyaamu Gambiyankoolu ye, puru i ke ka West Coast le neenee. Niŋ ko, niŋ n diyaamuta West Coast nkoolu ko i ye m bala siloo le dookuu la, i be kartee fayi la Sidi Ceesay le. I be campaign la, i be faniyaa fo la doroŋ, i maŋ comfortable. Moo si laa Adama Barrow la. Adama Barrow nte lanna moo ti. Because Adama be ka lanna kumoo faŋo le fo. Adama Barrow la ɲiŋ taarambuloo, Ibrahima Silla be looriŋ ɲiŋ ne kaŋ. Kuruŋ ŋa Ibrahima Silla je radio station o to le, fo TV station o loŋ baŋ, i be a ɲininkaa kaŋ. Ibrahima Silla ko itolu kana sila dookuwo la. I ye a loŋ a ye wuliyaa stade le. A ko i kana sila dookuwo la, itolu be sila kariŋ, sila kariŋ, sila kariŋ dookuwo la. Yes, Ibrahima Silla le marata Minister of Works la, ate le marata siloolu la dookuwo la. Ok, janniŋ Ibrahima Silla be a fo la ɲiŋ ko n kana sila kariŋ, sila kariŋ, sila kariŋ le dookuu. Adama Barrow ko, December 2022, wo be a tara la ɲiŋ OIC siloo banta. A ye wo le fo. Adama ye wo kumakaŋo fo, kumakaŋo maŋ sabati, a maŋ ke tooɲaa ti. N bota December 2022 kono. Janniŋ wo be sii la, i ko OIC be ke la jaŋ 2022 December. Ŋa a miira i ye wo le fo, niŋ n maŋ ɲina. N ko OIC te ke la jaŋ, Adama be neeneeroo la doroŋ puru moolu be a tambindi la ɲaameŋ. Because siloo miŋ bii be a start kaŋ dookuwo la, wo siloo te baŋ na noo 2022 December. Wo siloo be tara kari sanji 3, sanji 4. Niŋ ate ka a fo n ye 2022 December, wo siloo te baŋ na noo wo la, wo te ke la noo tooɲaa ti. I ye wo siloo taa, i ye wo dulaa kiliŋo dammaa, a ko i ye ko dulaa, a ko dookuulaalu ye ko, ali ɲiŋ dulaa kiliŋo dammaa kuuraŋ n ye doroŋ, ali ye potofiŋo laa jee, fo potofiŋo loŋ baŋ, fo manajiyo loŋ baŋ. Ali ye a bondi jee, ŋa taa kuntuŋ kuntuŋ jee. Ŋa a fo moolu ye ko ali ye a je le, sammiŋ siloo be baŋ na. Adama taata kuntuŋ kuntuŋ wo siloo kaŋ, fo a ka a fo Sukutankoolu ye ko aniŋ fo Maala Muntonkaalu, ali ye a je le. Samba, ali be paree, ko n te a dookuu la noo, bari n be a dookuu la noo le. I ko n te a dookuu la noo. So a ka ka n neenee le. Ɲiŋ bee mu neeneeroo le ti. Adama mu dangerous ta de. Adama mu tapale, mansa miŋ ti a tapaleyaata de. Adama taata loo wo fenke fiŋo kaŋ, mana fiŋo. Ali hakiloo be a kaŋ, a nene taata jee fo a ka a fo ko, i ko n te a ke la noo, bari n be a ke la noo le. Ibrahima Silla wolu be naa, i be faniyaa fo la doroŋ. Wo siloo wo le be taa kaŋ hani saa a maŋ ɲaka. Wo maŋ ɲaka le. Siloo la fanoo faŋo i ye a bee talaa le. Kodoo bee tiɲaata, a bee domota. Contract mandoo miŋ be jee, wo bo jee, doo naata jee. Doo bota jee, doo le be jee koteke. Adama be bankoo la naafuloo tiɲaa la, a be neenee kaŋ. Ok, ɲiŋ 2022 December, OIC maŋ naa ke jaŋ, a failta. I funtita ko OIC maŋ baayi, i be i la programoolu dadaa kuu la, teŋ niŋ teŋ ko i ko tooɲaa nte. OIC secretariat ko, i maŋ taa la OIC ke la Gambia kono jaŋ koteke, a baayita le, i be a ke la dulaa doolu to. Mansakundaa funta i ye faniyaa baa fo i ye a soosoo. Bari ŋa a loŋ ne ko saa a te ke la, December tambita. Adama Barrow loota platform o to a ko, OIC siloo be baŋ na 2023 April. N be ɲiŋ April miŋ kono ɲiŋ. A ko ɲiŋ siloolu bee be baŋ na wo la ka taa fo Senegambia siloo. OIC la siloo miŋ taata niŋ Senegambia la. Adama Barrow le ye a fo. Wo kumakaŋo miŋ ŋa a fo, Adama la kumakaŋo maŋ sabati, a maŋ naa ke tooɲaa ti. Siloo fele, n be April le kono, ɲiŋ karoo April. N be April le kono teŋ de, 2023. Adama ko ɲiŋ siloo bee be baŋ na ɲiŋ karoo le kono, ɲiŋ karoo. I ye a loŋ, n ka a le ko, nte buka faniyaa laa Adama Barrow kaŋ. Adama Barrow ye miŋ fo, nte ka wo le seŋkaŋ. Ka a tandi moolu la ko, ɲiŋ maŋ ke mansa ti miŋ na kumakaŋ ka ke ka sabati. Ɲiŋ maŋ ke mansa ti miŋ ka tooɲaa fo banku diŋolu ye. Ɲiŋ maŋ ke mansa ti miŋ ye a loŋ ko moo ɲanta laa la a la. Ɲiŋ maŋ ke mansa ti miŋ ye a loŋ ko moo ɲanta laa la a la ko niŋ a ye laahidoo taa a be a timmandi la, ate faŋo le ko a mu laahidi tiɲaa mansakee ti. Adama faŋo le ko ate mu laahidi tiɲaa mansakee ti. Adama faŋo le ko niŋ i be campaign la, i ka kuma diimaa miŋ bee fo moolu ye, niŋ i siita i te wo ke la. Moo buka faniyaa laa Adama kaŋ de, Adama ye miŋ fo moo le ka wo le seŋkaŋ. Woto Adama ye ɲiŋ bee fo a mankutoo to le, mankutoo miŋ ye a loŋ ko diinoo ye a koŋ ne, diinoo balanta a la le. Niŋ i keta misilimi sahariŋolu ti, i mu misilimoolu ti miŋ ye a loŋ ko i sonta Ala la, i laata kiilaa la yaamaroo la, Rasul sallallahu alayhi wa sallam, i te laa la noo Adama Barrow la, because Adama niŋ kumakaŋo niŋ a taaɲaa niŋ a naaɲaa, wo buka sutiyaa Ala la keebaaroo la. A buka sutiyaa Ala la keebaaroo la. So Adama Barrow le ye ɲiŋ fo, n be April le kono. N be April le kono. OIC siloo fele a maŋ baŋ. You understand? You understand? OIC siloo fele a maŋ baŋ. Sila jelu le maŋ baŋ? Ɲiŋ bankoo kaŋ sila jelu le beeroo laata? Adama ye promisoo dii sila jelu le la? Ali a fo n ye. Niŋ Ibrahima Silla, niŋ Adama Barrow niŋ a la ministersolu continueta ka banku diŋolu neenee kuu la miŋ ye a loŋ ko a maŋ soto, faniyaa be fo la, tiiɲaaroo be ke la, moolu be neŋ na, moolu be ɲaawali la, moolu be gaariwali la, kuma tilimbaloolu be fo la. Niŋ i ye a je i continueta a la, ɲiŋ moo neenee la, i ye a je le ko bankoo Gambia diŋolu maŋ kuniŋ. Niŋ i ye Gambia diŋo neenee, a ka soŋ ne, i suulata miŋ na i ye wo soto a bulu. A si a tara, Adama Barrow, ntolu ŋa a taa dookuwolu la. Adama maŋ tara dookuwo ke kaŋ, Adama ka neenee, a ka a fo n ɲe niŋ ali ye ɲiŋ ke n ɲe le, m be ɲiŋ ne ke la ali ye. Niŋ ali ye ɲiŋ ke n ɲe le, m be ɲiŋ ne ke la ali ye. Ntolu maŋ Adama ke je wo la de, niŋ ŋa ɲiŋ ke, ɲiŋ ke n ɲe. Ntolu ŋa Adama je le ko, bankoo diŋolu ye a je le ko, a si dookuwo ke noo le. Moo loŋ miŋ ye a loŋ a fahamuta le. Moo loŋ miŋ ye a loŋ ko niŋ ŋa a sindi n na bankoo kaŋ, a be n na bankoo faliŋ na le. Hari niŋ duŋ ye baŋ. Moo loŋ miŋ ye a loŋ ko niŋ ŋa a sindi n na bankoo kaŋ, a be baadiŋyaa joki la le. A be n na diinoolu empower la le. A be n na fondinkelu taa la dookuwo la le. A be n na fondinkelu taa la ka i karandi. Ko Yaya Jammeh ka a ke ɲaameŋ. Yaya ka n na fondinkelu karandi la ka i taa dookuwo la. All right. Adama Barrow ye sii, baluwo be koleyaariŋ, karaŋo be koleyaariŋ, jaatikendeyaa bundaa be koleyaariŋ. All right? Senoo bundaa be koleyaariŋ. N na bankoo la departmentolu minnu ye a loŋ ko i be bankoo dookuu kaŋ, i bee boyita, naafuloo be suuɲaa la, a be maabo la. Bankoo diŋolu be neŋ na, i be kajafi la. Adama ye a ɲaa tiliŋ politikoo la, politikoo miŋ maŋ dandulaa soto, politikoo miŋ ye a loŋ ko a maŋ kuntu. Politikoo be continueriŋ bankoo kaŋ doroŋ, feŋ te fo Adama Barrow la negligence niŋ a la incompetency. A maŋ nafaa soto, nafaa te a la, mansa nafantaŋo, mansa kuruŋo miŋ ye a loŋ ko a be bankoo kaŋ, a be bankoo diŋolu fayi kaŋ ɲoo kaŋ, a ɲaa tiliŋ Ousainou Darboe niŋ UDP la, a balanta dookuwo la, bankoo be tiɲaa la. Adama be bankoo samba kaŋ teŋ ne. Saayiŋ Adama ko ate daajikoo mu miŋ ti, a ye moo wo moo tomboŋ, wo daajikoo be ke la wo le to. Ari ɲiŋ duŋ ye baŋ, wo daajikoo be ke la wo le to. Niŋ ite daajikoo maŋ ke wo ti, i niŋ Adama Barrow ka waali le. Wo le mu ka promise and fail fo moolu ye, ka laahidoo dii i ye a tiɲaa, ka kuma fo moolu ye miŋ maŋ soto, ka loo platformoo to ko m be ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke la, i ka moolu neeneeri kumoo, ite miŋ ke la i ka wo fo moolu ye. Niŋ i maŋ ke moo ti miŋ be loo la, i niŋ Adama ka waali le. Ok. Adama ye ɲaatonkoolu minnu tomboŋ, ɲiŋ alikaaloolu, ɲiŋ seefoolu, ɲiŋ ministasoolu, alikaali kendoolu be i kono le de, i ye a loŋ niŋ i be diyaamu la, kaŋo fooɲaa le ka a tinna n ka a fo alikaaloolu. Kaŋo fooɲaa. Bari alikaali kendoolu be ɲinnu kono, seefu koro kiriŋolu be i kono, governor kendoolu be i kono. Bari Adama Barrow niŋ a ye palaasoo dii i la, a ka i ke moo tilimbaloolu ti, a ka i ke moo kuruŋo ti, a ka i ke suŋo ti, a ka i ke naafikoo ti. Because a ka palaasoo dii i la ɲiŋ ne kamma ko, i ye funti ite ye faniyaa fo moolu ye, puru moolu ye ate faasaa. Diyaa kuyaa i be faniyaa le fo la moolu ye, niŋ i be Adama Barrow faasaa la. Diyaa kuyaa, because Adama maŋ tara a ke kaŋ. Niŋ i ko Adama be a ke kaŋ ne doroŋ, saayiŋ i ka faniyaa le fo. Adama maŋ tara bankoo maakoyi kaŋ. Niŋ i ko hiinoo kayiroo rek, i be faniyaa le fo kaŋ. So, diyaa kuyaa be ke la faniyaa fo la le. Diyaa kuyaa be moolu loo la moolu ŋayiboo le kaŋ. Diyaa kuyaa be moolu jarabi la le. So, Adama a ka i use wo le ɲaama. Anduŋ diyaa kuyaa niŋ i maŋ wo ke, a ka i bayi i la palaasoo le to. So, wolu fanaŋ ka funti ka loo faniyaa kaŋ, ka faniyaa faasaa, ka Adama Barrow faasaa kuu la miŋ maŋ soto, puru itolu be palaasoo miŋ to, Adama ka naa i bondi wo palaasoo to, a ye moo doo ke jee. Bari itolu maŋ a loŋ ko, wo palaasoo mu bankoo diŋolu le taa ti. Bari semboo ŋa a dii Adama la a ye moolu tomboŋ, niŋ ate be i tomboŋ na, a ka a je le ko, n ka i tomboŋ ne naŋ yele nte kaŋ, nte suulata miŋ na i be wo le ke la, niŋ i maŋ wo ke m be i bayi la le. Adama ka ɲiŋ ɲaatonkoolu samba teŋ ne. Niŋ i maŋ a ke, i ko Adama Barrow ye ko, naafikoolu minnu be jee palaasi ɲinoo le ye i kili i ka a ye ko, kaari be UDP le, i maŋ a je, i lafita miŋ na a maŋ wo ke. Adama taa nte palaasoo ti de. Bankoo diŋolu le taa mu palaasoo ti, n ka n dandaamoo joo puru ŋa ali joo, ali ye dookuwo ke. Ali maŋ tara dookuwo ke kaŋ, ali ye ali ɲaa tiliŋ politikoo la. Ali maŋ tara dookuwo ke kaŋ, ali ye ali ɲaa tiliŋ UDP keloo la. Moolu ko i la bankoo ye taa ɲaato. Moolu ko i la bankoo ye faliŋ. Moolu ko i la baluwo ye sooneyaa. Moolu ko dookuwo ye soto bankoo kaŋ, fondinkeelu ye dookuwo ke. Puru fitinoo niŋ crime niŋ keloo niŋ konnanteyaa niŋ naafikiyaa niŋ bunaafayaa ye talaa. Ali ko hani, bankoo be continuer la ka tiɲaa, atelu be continuer la ka tu palaasoo to, ali be continuer la ka n na naafuloo suuɲaa. Bankoo be taama kaŋ teŋ ne. Ɲiŋ kuwo balafaa warata baake. Gambia be ɲiŋ situation le kono. Ɲiŋ karte fawo fela kana, i ka maanoo dii moolu la, i ka kareeroo samba moolu ye. Adama Barrow la, biriŋ i ko ate le winta, Adama Barrow faŋo, 2021 December. Fo n dunta 2022 kono, fo n be 2023 le kono saayiŋ. Ɲiŋ saŋo miŋ bee tambita, moo maŋ ɲinnu je maani diyo la moo la jaŋ, moo maŋ a je, ɲiŋ saŋo miŋ tambita n kolu faale 2022, moo maŋ a je i be maanoo dii la moo la. Moo maŋ a je alikaaloolu kumandi ka 2500 dii i la, i ka maanoo dii i la, i ka a fo i ye ko Adama ka a ye jiinaa kaari le londi, Ala si a faasaa. Moo maŋ a moyi ɲiŋ saŋo bee miŋ bee tambita. N diyaamuta ɲaa wo ɲaa, naafuloo kasaarata ɲaa wo ɲaa, Adama Barrow fo a ka a fo ko ate te moo kiitindi la noo, fo a ka a fo ko a te baluwo daa tara la noo. Adama winniriŋ koolaa le ye ɲiŋ fo. A ko ate te baluwo daa tara la noo. I la Minister of Trade, Musa Sidi Keita, wo ko n na feŋo miŋ ka bo Senegal, a ka naa duŋ Gambia kono, wo beteyaata Gambia la le. Adama niŋ a la minister soolu ka ɲiŋ bee fo. A ko fondinkeelu te i maakoyi la noo, ko n te jee. A ko i te musoolu sembentuyaa la noo, ko n te jee. Musoolu diŋolu be faa la tiŋo to. N diŋolu faata boori kuruŋo la. Adama be siiriŋ a be tenkundiŋ boori mansa bankoo kaŋ. Ɲiŋ saŋo miŋ bee tambita, ɲiŋ bee keta wo le kono. N be 2023 kono, ɲiŋ saŋo miŋ dunta a kono saayiŋ, election o siita, local government election o, saayiŋ i ka maanindiŋ dii ali la. I ko ali ye ko, Adama ko a ye kaari le londi, ali karte faa ye. Ali te a moyi la, i ko ali ye ko, ŋa booroo le saŋ ŋa a samba lopitaanoo to, walla ŋa booroo le order, ali te wo moyi la de. Ali te a moyi la ko n ka naa fondinkeelu le employ, walla ŋa department doo le naati jaŋ, compagnie kutoo le naati miŋ ye a loŋ ko a be suniyaariŋ fondinkee 40 le londi, fondinkee 100. Ali te a moyi la i la ko, ali diŋolu la deportation o, mansakundaa niŋ tubaabuduu ye a kacaa le. Saayiŋ ali diŋolu te deport la, ali te wo moyi la i la de. Ali te a moyi la ko n be baluwo daa talaa la. Bari i si naa i saafe ali ye ko, Adama ko ŋa ɲiŋ sukuroo dii ali la, ŋa ɲiŋ kodoo laa a kaŋ, ali ye a maakoyi, a ye moo le londi. Niŋ ɲiŋ tambita ali te i je la koteke. N be diyaamoo miŋ bee la puru ali ye a fahaamu loŋ, bari miŋ be keriŋ n bee ŋa a loŋ ne. Ɲiŋ ne be keriŋ. Koleyaa miŋ be n bankuŋ kaŋ n bee ŋa a loŋ ne. N ɲanta n hakiloo tu la baake le, ntolu Gambia diŋolu. Adama Barrow be n neenee la, a be n neenee la, a be n neenee la. Wo le na Adama continueta. Niŋ ali ye a jiibee, n be kumboo kaŋ jaati kendeyaa la, n be kumboo kaŋ baluwo la koleyaa la. N be temboo miŋ to saayiŋ, biriŋ ɲiŋ maanindiŋo naata, Adama Barrow ye ɲiŋ Chinese maanoo maabo le. Ŋa a fo ali ye nuŋ ko, i ko i ye maanoo maabo le, Chinese le ye ɲiŋ sadaa miŋ dii moolu la. I ko i ye a maabo le, niŋ election o siita le, i bi taa i be a dii la moolu la. I ye a loŋ ŋa a fo ali ye le. Ok, wo le be keriŋ. Saayiŋ a ye a maabo le, a ye a funtindi. Niŋ ali hakiloo be a kaŋ, fo n ka a fo ko, i miitinta le ko i be wo le samba la boloŋ kono. Ɲiŋ maanindiŋo le samba la boloŋ kono. Fo n ka a fo bari boloŋ kono dammaŋ nte de, aniŋ kombo bee loŋ. All right, i ye ɲiŋ wo maanoolu la, Maimuna Baldewolu, ka taa i la ɲiŋ gofanolu, ɲiŋ duusaanoo, ɲiŋ moo malibaloo, i ye ɲiŋ wolu le lasaaɲaa aniŋ sukuroo, i ka taa i ka a niŋ kodindiŋ dii moolu la, i ko moolu ye i maakoyi, karte fayi. Hani n buka ali maakoyi puru ŋa karte fayi ali ye. Ntolu ka n na karte n ka a fayi le puru ka n faŋo maakoyi. I maŋ ɲaŋ na baluwo cika la, i ye a loŋ ko baluu kuu koleyaa be keriŋ ne. I ye a loŋ ko baluwo daa be koleyaariŋ ne. Maanoo saŋo maŋ diyaa, moolu buka maani bootoo saŋ noo saayiŋ. Moolu buka sukuru bootoo saŋ noo saayiŋ. Moolu la dépense faŋ ka koleyaa i bulu le. I ko wo le mu i la koleyaa kuwo ti, i la suula kuwo le wo ti. Batu ŋa maanoo sambe, batu ŋa kodindiŋ laa a kaŋ, ŋa i neenee. Ŋa a fo Adama Barrow ko ŋa ɲiŋ dii ali la, ali si karte fayi, ŋa moo le londi. I ye a ke wo le kamma. I si a je ntolu fanaŋ ko, hee, n ka baluwo miŋ ɲini, ɲiŋ naata wo baluwo samba le, batu ŋa naa karte fayi Adama Barrow be teŋ ne. Because ɲiŋ fanaŋ mu n na suula kuu baa le ti baluwo la karoo la. All right, bari ntolu si a loŋ ko Adama Barrow ka n neenee wo la le, niŋ wo tambita, Adama n te a je la n ɲaa la, n te Maimuna Baldewolu je la, n te duusaanoowolu je la, n te Seeku Mbaaloolu je la, n te ministre, n te Ibrahima Sillawolu je la, n te Aba Saaɲawolu je la, n te Demba Sabaliwolu je la. N te wolu je la koteke. I ye wo maanindiŋo miŋ dii n na, niŋ i ye karte fayi, i ye moo miŋ londi, i bi taa sii la office kono niŋ bala firiŋo niŋ kulubaliyaa. I ye a bee ke UDP gaari walloo ti. I ye a bee ke Ousainou Darboe kajafoo ti. I ye a bee ke UDP kajafoo ti. I ke ka wolu le ɲaawali. I te i ɲaatiliŋ na dookuwo la de. I bi taa sii la ka UDP ɲaawali, i buka a je. Ŋa miŋ ke UDP nkoolu la, itolu le ye a loŋ. Ŋa kuu ke i la, ŋa i boyindi le. Itolu be UDP keloo dammaa la. Ka UDP kele doroŋ. Ŋa miŋ ke UDP la, ali maŋ a je. Hee, ŋa kuu ke i la. Hee, i buka a je ŋa i boyindi karte la, fo ŋa i boyindi pirim. Adama Barrow faŋo bi taa loo la radio station o to. A bi taa TV station o to. A ye sapu. A tara, i be campaign o ke kaŋ, i ye moolu promise moolu la suula kuwolu le la. Moolu be suulariŋ minnu la. Aniŋ i taata moolu neenee muŋ ne la, ka maanindiŋ dii i la. Bari moolu si a loŋ ko niŋ i ye ɲiŋ maanoo muta, i be a domo la kari kiliŋ i ye a baŋ, walla lookuŋ fula i ye a baŋ i la suwo kono. Niŋ i ye karte fayi ɲinnu ye, i te ɲinnu je la i ɲaa la fo sanji 4 kote walla sanji 5 kote. I te i je la i ɲaa la. Wo baluwo miŋ koleyaa i be a kono, wo le bi naa murundi ite kaŋ kote, ke niŋ koleyaa le be tara la siiriŋ, konkoo be i muta la, mindoo be i muta la, i te siloo soto la, i te jaatikendeyaa bundaa soto la. I diŋolu te dookuwo ke la, ɲiŋ bankoo kaŋ i be jii la school. I be i diŋolu deport la, i be i arrest la. Wo le be continuer la bankoo kaŋ. So Adama Barrow ka maa teŋ ne, ɲiŋ mu Adama la daajikoo ti. Ɲiŋ mu Adama la daajikoo ti, Adama ka behave teŋ ne, Adama be taa kaŋ teŋ ne. Adama a la ɲaatonkoolu miŋ be a ye, i be tomboŋ, i be bankoo samba kaŋ teŋ ne. Kaatu wolu fanaŋ, lannabaliyaa miŋ be Adama Barrow la karoo la, Adama Barrow le ye wo sii a faŋo la. Adama Barrow bankoo diŋolu la kodoo le be a bulu, a maŋ ke Adama taa ti. Yoo, niŋ i ye chance soto, walla ite le sutiyaata wo naafuloo la, walla i ye wo naafuloo karafa itelu la, puru i ye i la bankoo dookuu, i ka kodoo joo wo dammaa le kamma, dookuwo. Bankoo diŋolu la naamoo ka joo dookuwo dammaa le kamma. I be dahaa soto la ɲaadii le wo kodoo kono? Bankoo la dookuwo be bankoo diŋolu dahandoo le ti. A maŋ ke ke be moo le jiibee la ka a so kodoo la, no. Bankoo la suula kuwolu miŋ ti, i ka wolu le taa i ye i dookuu. I ye i la marsandiisoolu, i daalu jindi. A daalu sooneyandi banko diŋolu bulu. I si a je banko diŋolu ka naa mantooroo niŋ bataa daa soto, fiiri feŋolu niŋ soto feŋolu niŋ taa niŋ naa niŋ baluwo la karoo la. Feŋo bee si sooneyaa ka taa jaati kendeyaa. Banko diŋolu ka i la naamoo joo wo le la. All right. Adama Barrow be n na naafuloo kasaara kaŋ, a be a tiɲaa kaŋ. Niŋ ŋa a fo, a ka naa muruŋ, a ka loo platform o to, a ka promise baalu dii n na, because wo le mu ntolu la suula kuwo ti. Niŋ Adama ko n ɲe m be kuraŋo niŋ jiyo dadaa la, m be feŋ ke wo feŋ ke la, n si buloo kosaa, because m be suulariŋ wo le la. So, a ye a loŋ ko m be suulariŋ wo le la. Wo miiroo bika tara a bulu, wo planoo bika tara a bulu, bari a ka a fo ko m be a ke la le, walla ko n ka naa wo le la. Wo le ye a tinna Adama ye ɲiŋ berelaalu bee dundi a la programoo kono. Hani ate daamiŋ dookuu la, a ka taa beroo laa jee le, because muŋ ne mu, bankoo diŋolu be suulariŋ wo le la. I la siloolu ye dookuu. Samaa kono, ntolu ka bataa le fo labaŋo la, sila kuwo dammaa le ka ke n na diyaamuraŋo ti samaa kono. Siloo doroŋ, siloo doroŋ. Siloolu maŋ beteyaa, hee, motoolu bika taa noo jee. Because muŋ ne mu, siloo maŋ soto, samaa naata siloolu tiɲaa kuuta. So a ka muŋ ne ke, a ka naa le a ye beroo laa. Niŋ a ye beroo laa, n si a fo, Adama ka naa n na siloolu dadaa. Woto ŋa kartee fayi n na yeŋ noo. Yes, m be kartee fayi ke miŋ kamma, wo le mu pour i ye dookuwo ke. All right. Niŋ ŋa kartee fayi pour i ye dookuwo ke, i maŋ naa dookuwo ke. I ka naa, i ka n ɲinandi, i ka n feere. I ka naa niŋ kuwolu sutiyaata, i ka beroo laa, i ka a fo n ɲe n ka naa dookuwo la. Ntolu fanaŋ si a je ko, ok, n suula kuwo miŋ ti président ka naa wo le ke, Adama be wo le ke kaŋ, i bika a je a ye beroo laa, ŋa kartee fayi i ye koteke. Adama ka n samba teŋ ne. So niŋ a ye beroo laa, niŋ wo kartee fayoo tambita, Adama Barrow te naa wo dookuwo ke la koteke, a ka ɲina wo la le. Wo le la berelaa be siyaariŋ, dookuwo maŋ labaŋ noo. Because a ye n na miiroo le loŋ. N na suula kuwo le, a ye wo le loŋ. Wo le naa a ka loo a ka a fo n ɲe ko, ok, n ka naa kartee fayi la, niŋ ali ye kartee fayi n na dipiteelu ye, m be saatee 700 dookuu la le. M be jiyo niŋ kuraŋo niŋ siloo be ke la a bee to le boloŋ kono. Because m be suulariŋ wo le la boloŋ kono. Sila kendoo, jiyo, kuraŋo, aniŋ jaati kendeyaa. Ok, bari a fo n ɲe miŋ kamma wo le mu, Adama ye a loŋ ne ko m be suulariŋ wo le la. Batu ŋa wo fo boloŋ kononkoolu ye, i si a je hame, i ye kartee fayi n na dipiteelu ye. Niŋ i ye a fayi i ye, niŋ i pareeta, nte maŋ taa la wo kuwo ke la, because m be i neenee kaŋ ne. Saayiŋ ntolu la kodoo le n ka miŋ joo. A bika n neenee de. A ka tilimbaliyaa le, a ka tawu n na le, a ka tilimbaliyaa n na. Ka n na naafuloo taa ka a maabo ka i faŋ ke millionaireolu ti. I diŋolu, i mamariŋolu, wo mumuriŋolu, wo mumuriŋolu, wolu si wo kodoo domo fo i ye faa. Bari, niŋ ali bondi, ali diŋolu le faŋo te ɲiŋ kodoo enjoy la saka ali mamariŋo. N na kodoo be i bulu, dookuwo ɲanta ke la. I ka balaŋ dookuwo ke, i ka n hamendi dookuwo la. Ko i be a ke la le. N ka ɲaa tiliŋ i la ko Adama ka naa dookuwo le ke. Woto m bee ŋa kartee fayi a ye. Niŋ moolu ye kartee fayi i ye, minnu maŋ kuniŋ politikoo kono, niŋ wo kartee fayoo tambita, i te i la haajoo jaara la. Adama Barrow ka maa teŋ ne. Bankoo be taama kaŋ ɲiŋ tilimbaliyaa niŋ tapaleyaa niŋ jenkoo la, aniŋ naafikiyaa niŋ tooɲaa te sabati la. Ok.